E sipozeman, bien, twa la, me koze la. Zordi, studio time avek, zot kone kisannla. Bon, livrezon a domisil. Marse korek la, mo kit mo soulie isi, kouma to'nn demann mwa. Yeah. Mo fer bo zanfan. De vlog de sela, zordi trouve ki Ash telefonn mwa pou propoz mwa enn zafer, met mo lavwa lor enn son. E vi ki mo enn gran santer, e Ash kapav konfirm zot ki... Non, to pa enn gran santer. Kouma mo pa enn gran santer, mwa? To pa enn gran santer. Mo fer telman boukou de konser dan mo lavi ki dan mo twalet, anfet, dan mo saldebin, pandan ki mo pe begne, tousala. Anfet, le fet se ki nou deza fer bann tes, son la fini pare. Anfin, beat la mari, mari mons, zot, mari mons, nou pa pou kapav expoz nanye pou linstan. Ouais, mari. Me 80 poursan nou fini fer. Nou fini fer. Mo lavwa pa mazik, li reysi koriz li. Non, to respe ki to selman. Kouma to trouv li, twa? To trouv li kler, korek, bann zafer? For kote, twa. Hein? Zot pou ekoute, zot pou gagn sok. Eski li pou fer enn buzz, sa? Ouais. Hein? Espere, nou espere, nou, anfin, mo donn boukou, nou donn boukou. Ah, se, ouais, voilà. Nou bizin zot lankourazman. Ouais, bien bizin, parski bann la pa konn mwa kouma enn santer, me kouma enn vlogger, kouma enn YouTuber, donk li pou enn tipe ridikil, kelkepar, pou trouv Christopher Ludovic sante, non? Sa se plizoumwin le proze. Se mem sa? Ouais, se mwa. Ouais, se mwa. Ah ouais, parski li ekrir Christopher Ludovic, Christopher Ludovic, Christopher Ludovic, oh, Seigneur Jésus. Anfet, toner, avan ki koumans expoz bann tips, pa bann tips, plito bann teaser, mo fini koumans gagn lansiete, to kone. Bann preview? Bann preview, ouais. Non. Parski korek sa, hein? Non. Non. Seki li pe dir sa mem? Ouais, fer mwa gagn enn ver koka, twa. Mo dir twa, mo vid pou twa, non? Yes, baby. Yeah. Zordi, pa lalkol. Parski nou pe travay la. Anfet, nou pa tro bwar mem. Depi kan to pa pe bwar, twa? Depi lontan, non? Fer enn semenn. Anfet, seki mo ti anvi dir zot, se petet, petet, mo pa tro sir, zour ki mo pou release sa son la, li pa pou zis enn son, me pou ena enn videoclip ki pou akonpagne sa. Maybe. We don't know yet. Pa kone, nou ankor pe konfirm, anfin, nou gete, nou gete, tout est possible. Me si vo le kou, si vreman ena pwa ladan dan son la, nou fer li an video, non? Parski ena boukou travay an plis. Ouais, sa. Me sirtou pou fer parti dan video la. What the hell is that? Ouais, gagn mesaz. Gagn mesaz. L'homme recherché. Anfet, problem la, li ankor parey. Kan mo telefonn Ash, li pou reponn mwa enn semenn apre. Gramatin, mo telefonn li, li dir mwa, li koupe, li koup dan mo figir, li dir mwa, atann. Mo atann. Sa fer de semenn ki mo still pe atann. Yeah. Li pa fer de semenn. Man, gramatin mo telefonn twa. To koupe, to dir mwa, atann. Mo atann, atann ziska ki ler? Ziska 8 er aswar. Mo dir, ouais, ki pou fer? Mo bizin met mwa azour, mo bizin met mwa serye. To pa kapav bliye mwa. To pa kapav bliye mwa, Ash. E les mo fini dir zot aster la mem ki sa lamizik la, fransman, se lamizik ki pena sans. Li mari, li mari fun, me pena okenn sans. Sete zis pou met enn tipe lanbians, vwala. E vi ki mo bien kontan bann trik de rim, mo kontan parfwa ekrir bann kaka ki pa existe, to konpran, met tou sa bann mo la ansam, alafin kre enn fraz ki pa existe, ki pena sans, me li'nn lir li e li'nn aprouv. To'nn aprouv, non? Yeah, yeah. Mo panse, mo kapav spoil bann la, non? Bon, antouka, to res dan enn plas mari serye, get sa. Himalaya devan nou. Bon, nou desid pou vinn Bagatelle parski le misie, le peti bonom, bizin pran kado pou, kouma apel sa fet zordi la? Raki. Me to pa kapav las Raki ar mwa, non? Non, se pa. Oh, frer, ser. Ouais. Sa ki ser ant nou de la? Aret sa.